Kad se popa tako sa krštenja vrati kući, donese svačega. A gospođa Popadija, radosna Bože, pa vole popu ko da su se tek juče uzeli. Ne bi se menjala ni sa Vice Španovicom. Sad samo da dobiješ još crven pojas, daće Bog valjda i to, ako je pravde na ovome svetu. Ako je verovati pop Ćirinici, taj je pojas malo čudnovato dobio. Samo zato što je jedan put u jednom užem društvu pevao pred njegovim preosveštenstvom, gospodinom Vladikom, neke mirjanske pesme. Da znate, one na fronclitu u Stambur. Pa se to, boga mi, dopalo gospodinu Vladiki, pa kad je očao u njegovu rezidenciju, on mu posla crven pojas. Ta što gođi od Vladike? Ta gospodin Spira ima više sreće nego pameti. Uvek se izvuče iz malera, pa makar kakav da je. Taj crveni pojas bio je formalna jabuka razdora između popova, a još više između Popadija, jer pop Spira imao crveni pojas, a pop Ćira samo plavi, običan. Pa kad ga ko pita, a zašto vam, gospodine Popo, ne stoji taj crveni pojas na mestu? Kako zašto? Pa gdje da stoji? Pa nije moj trbuh nagrađen i odlikovan pa da na njemu stoji. Već je to moje čisto srce nagrađeno, pa pojas malo odskočio da pokrije i odlikuje. Ko ti još danas neće dobiti crveni pojas? Pa sam mi je crven kad ga vidim, pa i onaj koga spomene. Tu je mislio na onaj slučaj kad je njegovo preosveštenstvo gospodin Vladika vršio kanoničnu vizitaciju po svojoj eparhiji i nije na vreme zatekao pop Spiru na dužnosti. A to je bilo ovako. Banuo je dared gospodin Vladika iznenada u selo, a baš je bila nedelja. On pravo na jutrenje. Kad ono, a nema još pope, a zvonilo već. Gospodin Vladika ode u oltar, pa počne on da sluša. Crkvenjak Arkadija kad siđe sa zvonare pa vide ko je u oltaru, lepo se skameni čovek. Ali brzo se pribro pa zamolio starog učitelja Trivuna da drži svoju i njegovu pevnicu dok on časom ne ode. I ko bez duše poletao je pop Spirinoj kući i razderao se u Savlijski vrata. Brzo, maler. Nesreća, zdravo, velika nesreća. Kakva nesreća? Bobo. Da nije palo ono platno, pa pobilo jadnu dječicu. Mnogo gore. Mnogo gore. Došli su njegova ekscelencija. Eno, sami ušli u oltar, sami počeli činodejstvenije. Jao, mati moja Ilinka, sami počeli jutrenje. Te čosavi paterino